campaign khai tongpru no tini sing Rosros nagor puila sing complete khai aro poritrama pai hai sing Jalai Twisa hapka Jalai Twisa ni Chandra Kumar parawo sing hai sing nuk phai ke khoroksa takhu bulai no sakhamya klaijak thanai almost 1 year hai romine bini sak sori hamya ka blai depression no bini hik song thimani pore chintao klai bo hayeng thangka angkai ojorao sungbono rangpu shawa ko khaimani phano ese oroni tuidul nai enginai sing nainer bagi phaikya blai kha khamka bini cherei rok bokri bono bo hainugu sing blai khe dukhu nangkha ka buskangni salo singtam khaimano abono wan suklai tong haise nai nei di kabangma jagao bo hainong tong haisi jaga jagao ang prai 27 isimi phainu phaimani almost omti high case kabangma jagao malai khesing sini blai khe challenges kotor buskangni salo bono obo hai chugya nukhungo bahai ke sing connect ngai ja mansak sini torof theke chubai mano haisi I think BJP hai rok boro rok chuak ningna rang riya kari jaga jagao bulai toklai sebaina ni bage rang use khaya kari obo hai scheme ni bisingtui lukurokno hamkrai renani chubanani oborok se wan suka blai khe chawo and sini bisingtui ja mansak singbuskani salo wan suknai te khlaini haisi election of paimani yagulo nukhungo taisa phainai phina rok ke kok dere rukha election paimani pore sing taisa phainai phine sing list out khai tong kabangma DCO je jagao sing thangka abo hai jagao kabangma jaga no nukha sing one by one ja mansak paimani pore sing thangi nai nei tabo election ni je period of time o sini tai 8 din si tongsiwo sing blai jora komni bagai sing malai borok no obono sing kokri tong je buskani salo sing borok no nainani bagita saro bemar to belani kirima siksa bo bahai bemar khana bahai over I think due to depressions due to bini kabangma stress level tongo high bini bihik thika ekdige basabati kri gaw hai jora rogo borok মানসিক ni একটা দুর্বলতা ngai hopeless ngai thang haise gaw hai jorao bini omting mani no nugui bini nok ni ama songobono tui tini naikol tong haita I think buskangni salo oborok no tui bosung blaike list out khaising nainani dorkar haisi bini umoro ki busuro bisi tongye ko I think 45 50 around amsur rokni bisingo no ta